Phaidi tini norok no khoroksa takhuk ni love story no haino hai share khlai khonarino norok puilani sim paithak jora khnawi naidi khnamani yagulo norok sawi mannai ti norok chajagana hne angkha khlaio himdike chung story ni bwkhakono chung thanglai sinai o takhuk ni story chengma khe omo hai 2021 February ni simi Facebook tei o takhuk khoroksa bwrui bai sini laikha khoroknui no borok friend nei text rok khlailaio salcha a bwrui o takhuk no sungo nung tamorok khlai nei o takhuk sao friend ang Hyderabad o kaisa restaurant o chamung rok khlaio nei tei o takhuk a bwrui no sungka nungkhe tamorok khlai nei o bwrui bo saka ang mungsa khlaia nei phia borok khorok nei friend ongui no text rok khlailai tongkho aboni 3 month ni ulokhe no borok number rok nalaikha tei WhatsApp tei borok text khlainani chenglaibuka borok text khlailaima balok khaba khorok nei ni bising bujilaima hamjaklaima ongui thangka salcha bwrui o takhuk no sungo friend nini hamjakma bwrui rok da tong hnei o takhuk kok kifilo ihi kwrui hnei tei o takhuk bo bono sungphiro nini khe boyfriend rok da tong hnei bwrui bo kok kifilo ani bo kwrui hnei bwrui teisa o takhuk no sungphiro nungkhe bufru rogo kaijaknai hinui tong o takhuk kok kifil mungrao ano hamjaknai kaham borok ang mankha hingkai afrono ang kaijagano ta hnei phia borok khoroknui no hamjaklai chajaklai tonglaio haipano keneke borok saraklaya salcha bwrui o takhuk no video call khlai kok sanani tei mkhang nainani hino hwnkhe o takhuk bai video call khlai kok saka aboni 2 months ni yagulokhe borok call khlai kok salainani waisa chenglaiokha chelabai bwrui jora kolok romui kok salaima bungkha hwnkhe bwkhao hamjakma ongui thango tei bwkha manui thango abo haino o takhuk songbo wnglaikha o takhuk o bwrui no hamjakma habui thangka bini bwkhao phia bo sana hwnte sawi manjakya tamni hwnkhe friend nei kok salai tongmani ulo sawi rekhe biangda ongui thangno friend da kaglai ma thanglai no aborok bo wansugui saragya ongui tongo phia salcha khai bo sayawi tongui manliya tamni hinba saya hwnka hwnkhe bini bwkhani khumbar no buida kholoi talangui thangno jora tongsini sanani nangnai hinui bo kha thonka haike bo kha thonmang no 2021 ni August maso hwnkhe bo sanani wansuka afurke o takhuk lachia kriya karui no bo hai hinui saka friend angno kaisa kok sanai 10 tarik ni horni 12 ta ni jorao nung ani kokno khnawi nung chajakliya hwnkhe ano tai text rok bo khlaina nangya call rok bo khlaiyawi nung tongnakhai tongdi phiaba khlainakhai khlaidi hnei abo haike o takhuk kok rikha August ni 10 tarik ni horni 12 ta o hwnkhaino bo kukubui no saka friend angno nung bai kok sate bwkha manui chajagui thangka angno chajagui thangka nungle tamo hin nini bwkha rogo tamo wansuk hnei sungka afurke bwrui mungsa kok saliya achomsa khlaino o takhuk no Facebook o blog riwi rekha aboni bagui o takhuk dukhu nangjakha mokolni mukti klaijakha tabuk hwnkhe friend bo ongliya ani bwrui bo ongliya omo hai wngkha ni wansugui tongkha o takhuk phia bo nakarsanai WhatsApp tei khlai kaisa video riwi rohorka afurke a bwrui bono blog khlogui rifika tei o takhuk no call khlai saka ang bono hamjagui thangka hnei abo haike no borok ni relationship ongui thangka borok kahamke no tonglaimani yagulo October mas ni 7 tarik o hwnkhe bwrui bo Hyderabad o takhuk ni oro thangka tamni hwnkhe borok aswkhe hamjaklaikha kwnui malainani borok muchunglaikha borok khorok nei kahamke no tonglaikha abo haike 2022 ni April mas wngkha afurke o bwrui o takhuk no saka kulo ang nogo thangnani muchungkha ang nogrok khatangkha ang kisa nogo thangui phaigrana hnei o takhuk aswk rohornani rok muchungjakya haipano thangnai hinui sawi tongkhaba o takhuk saka doakon thangui phaidi phia nogo thangpano ano tapokdi ang nung kwrui tongui manya dunang hinui bwrui kok kifilo ihi angno pokya hnei tei abo haike no Tripura o kifili phaio phia o takhuk no sahoro kulo ang kwrui phano mairok kahamke chadi mairok chaya ta tongdi hinui o takhuk khatangjagui kabui jora rogo maisanani muchungjakya ongo phiaba afuro maisadi kulo hinui bini bwrui bono sahoro phiaba o maya rok 1 mas jora tuisi wngsio aboni ulo hwnkhaino bwrui slaijagui thangka o takhuk call rok khlaika hwnkhe bini call rok no receive khlailiya
tei o takhok text rok khlaikha hwnkhe bo bini text no reply rijakliya naijakliya abo hai wngwi thangka abo haikhe borokni relationship o mungsa koklam kwrwi wngwi thanglaikha haikhe no o bwrwi o takhokni langmani kwmawi thangka phiya o takhokni bwkhani bo kwmawi manya o takhokni bwkhao bo thwiyasak no muituni mari wngwi tongnai abono chung uansukgwi naikhe tabukni jorani borokrokni hamjakmarok bwswk uanama singsa aswk khlaiwi hamjakma kok rwui maya phunukgwi jora kolok bobai tonggwi chawi phaifano se salcha kaham mankha hwnkhe yakari klangwi thango kwtal mankha hwnkhe kwcham no pogwi thango phiyaba kubui hamjakma aboya kubui hamjakma hwnkhe jesa jorao phano bonono tei yakariya thwiasakno nwngbai hamjaknani nainai tei thwiasakno nwngbai hamjaknani muchungnai bini thanio jesukpano amjokmung phaitwn jesukpano kaham phaitung phiyaba bo khoroksano simeno bo kaham khe hamjagwi tongnai o borokno kubui hamjaknai jora kolok rombui bisi kolok rombui nono maya phunugwi hamjagwi tongmani obono kubui hamjakma hiya tamni hwnkhe bo salchano no yakar risi klangnai je borok kubui hamjaknai bo kisa jora phano hamjakthung phiyaba bo nungbaino jora kolok hamjaknani muchungnai tei habo hamjaknai obo simisi kubui hamjakma hwnkhe tini norok je o kothomano takhokni kothomano khnamani bisingtwi norokni sana muchungmani kokrokno bo norok comment khlai sawi mano norok comment khlai di teo takhokni kothomano norok khwnatokjagwi chajagwi nangjagwi tongkha hwnkhe norok share khlainani tapokdi paithak jora norok nai tongmani bagwi norokno hambai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।